Besi kedali chalo lahar patiwe haino hai khoroni ti prasani langma chokha pati mung patika akorjola amchayo o lahar pati nei khoroni mungkha Jibon Dev Burma tei Pohor Dev Burma borok knei besi kedali chalo mulung tei bai jolani rung thayo bere khriwo bere naimani yagolo borok nogo kipilmani horni jorawo boror malkhung kaisa buanggo thangi thudaima bai logo langma chokha nei koktumani bisingtei sabimankha o pati monono goi amchani lukorok logo borno saknayo rohojago yaba saknaini barjamanai rok borno saka boroni langma chokha nei omahai tongthoni salo khoroni dasa theima bai khakhalmajak nukhuni borok tei khakhalmajak amchani lukorok naina di chini mangpli thumui to jago Mia nok ni ubelanya ni thike ka ba thike na ba yang ubelanya mobile nok ka mobile ka mau ai ko mobile pobo ni na phanya ni pheu nogor angte sute tu pai ni sari pangota ya bo hai tabbe emni kun jaga par rogo au ko mia bo salo sira khana nai pai nei nogor sari ko thangai bumana rang sanai nei kaisa dar thang phaigan hani phai nei emni sak da thikena naike kubun rok yagruk galak ma hanta ke boro ni ni kono horo salma ba siare ro ni narak malayana ai kakata pohot umorok busrung kono boya emni atharo ninga guru putu or jeto or liya ni bo kirut Aiso. Ni na hunga. Bo borok thangai lamo sokha ke sagari. Borok thangai bo tini o mahi lamo sokha. Bo ja thang borok. Eti si bo ko khumulong ko kopi kini thana hai. Tinta ke malang jauh. O lamo sono mung to mani ni sungni mung. Ta khatong nai. Ni sungni mung to mo. Jibon. Lebar mana? Bini boys busrong na omoro. Bin baik ke sana. Ini mana? Oh. Diri bazar. Sana. Emne ko bobo kelas puri tong ni o. Tu elo na. Ya pori. Boys sekolah puri tong. Ko kantomani. Kantomani na. Sekarang masih piknik sana nih payung ke ba. Boleh sana ni thajak. Oh. Aja. Ba soya.